külalised meie emadepäeva kontserdile. Eriti soovime täna tervitada oma emasid, vanaemasid, tädisid ja loomulikult oleme õnnelikud kõikide külaliste üle, kes täna meile siia on tulnud. Meie lapsed on täna valmistunud päris mitmeks etteasteks. Meil on laule, meil on luuletusi, meil on tantse, meil on näidendid. Peale tänast kontserti on meil ka õpilastööde näitus ja see ei ole mitte ainult esimesel korrusel, vaid ka teisel korrusel. Soovin teile siis ilusat kontserti ja jätkame nüüd kõigepealt 5. klassi näidendiga ja meil on need metsloomad nüüd tülli läinud. Probleemid käsitlemise, mitteoskamise tõttu, mis tingitud teatud ebasõltsast käitumisest, kellegi poolt, kellegi vastu. Kas on nii? Mida? Kuidas palun Mätteisalmu toimub? Räägi jah nii, et sa ise ka aru saad. Oe, teil on mingi jama ja te ei saa seda ise lahendada. Õigesti jäädud, väga õigesti jäädud. Kogu aeg mingisugused jamad, kuidas see metsas üldse elada saab. Ülekoos, kõik veel ülekoos. Oh, ärge lobisege kogu aeg, ise olete rumalad, elada ei oska, peale kaebajad seiklused. Asume siis asja juurde. Metsaseadusandlusest lähtuvalt käsitlen järgnevad metsajuhtumid, kus rebane versus jänes, siil, hiireke ja kus eelnevalt nimetatud 3 viimast on kannatajad. No kuule, prillipapa, ole nüüd hää mees ja räägi ka need veel aru saaks. Mis andlus ja mis versus? Mitte midagi aru ei saa. Ja kuidas me kõik peaksime veel kannatama? Tulime ikka abi paluma. Just, targuta hiljem. Hakkaga nüüd asjaga pihta. Tänu karulase punakraabe siin üldse seisab. Tahtis koha putku minna, karu seal kratis kinni. Ei noh, mis nüüd mina? Eks mul seda jõud ole ikka antud. Jah, jõud on, aga mõistust. Jah. Niisiis, tulite siia, kuna jänesel, siilil, hiirel on taas rebasega kana kitkuda. Mis mõttes kana? Ei olnud seal mingisugust kana. Ei olnud jah. Kas me näeme juba kanade moodi välja või? Mul pole nokka ega midagi ja ma ei mune ka. No vot sulle, tule veel abi palma. Nüüd peetakse meid veel kanadeks. Kanad, vau, maitsev, milline liha. Taevakene küll, see on selline väljend, noh. Jakene küll, olete tulnud siia, kuna rebase, siili, hiire ning jänese vahel toimus taas midagi. Öökullisad, teate mis? Nemad on siin sellised armetud, alaarenenud ja harimata loomakari. Meie teiega oleme intelligentsed omad. Lõpetame selle komejandi ning lahkume sõpradena. Tekkis väike arusaamatus ja ongi kõik. Oi kui haritud sõnavõtt. Rebane, ma küll sa oskad ikka kenasti kõnelda. Ei juu, kukku. Kas te olete peas segi või tüüpiline rebase müga? Nüüd meelitab meie auväärt kohtuniku. Kas te olete pimedad või? Appi, kust me nüüd abi saame? Kohe näha, et vanad sõbrad. Jutt jutuks, mina nii kergesti alt ei lähe. Mis alt? Kuhu me minema peame? Mina ei mahu igale poole alla. Issand, tule appi. Lõpetage see loba ja hakkame nüüd asjaga pihta. Hakkame jah, mul lapsed ootavad. Okei, no laske siis tulla. Mida on teil minu väetikese kohta siis kaevata? Esiteks, mina nii kergesti alt ei lähe. Ka see on väljend. Mind ei saa mõjutada. Teiseks, jänes, siil, hiir. Rääkige, mis teil seal metsas juhtus täna? Mina küpsustasin niisama ja see... Ainult! Ikka ükshaaval räägime. Ma ju ütlesin loomaaed harimatult. Kuule, segagu või, kokku palk tulbak ära. Korjasin mina seeni. Noh, nõnda rahulikult. Äkki koostis üks suur kisaaeg ära. Seal oli rebane, piiras teine hiirekest. Just. Mina vaatasin, kas on mõned pihlamarjad puud. Laulsin veel laulukest ja äkki oli rebane oma kavala jutuga kohal, et temal kihk valutab ja kas mina võiksin tema suhu vaadata. Loomulikult, nüüd tõepoolest hammas valutas ja hiirek oleks kenasti mahtunud seda kihva puhastama. Varu hää mõte. Hiir hambapesija. Ole vait, sa siis kohe üldse aru ei saa või? Apsi valmis. Mis on see valmis? Ah, mine mets. Ma olen metsas. Lõpetage.
nõus seda tegema, sest mõte oli ju mind ära süüa. Vaatasin, Siil tuli, kutsusin siis tema appi. nojah, rebane oli ise veel nii õnnelik, et saab kohe 2 hambaarsti. mina oma okastega võiks 2 all suu üle käia. Oju vaba. No muidugi, sa oled ju nagu hambaarg, kõik vahed saavad puhtaks. tead, nagu see mootoriga hambahari. no jälle hea mõte, küll sa ikka rebane tappa. Ja siis me hakkasime vaidlema, et meie ei taha. Rebane aga ütles, et tema ei lase meid enne minema, kui temal kihvad puhtad. ja siis tuli veel jänes ja kukkus karjuma, et ahistamine ja tapmine käib. loomulikult sain kohe aru, et rebane üritab Siili ja Hiirt nahka panna ja veel vabatahtlikult. märkasin karu, karjusin siis tema appi. nii see oli jah, nägin eemal ütlavaid loomi, siili, hiirekest ja üles-alla tõmblevat jänest. mõtlesin, et sipus, läksin siis sinna. jänes keskis kohe rebast valvata, no seda ma ka tegin. tulime lõpuks siia metsakohtu ette. rebane kogu aeg kiusab. eks ta ole ammu tahtnud meid nahka pista. see on see meie metsaneedus. mis, sa vastad süüdistustele? jah, rebane, mis sul on selle kohta öelda? ära proovige ennast selle valedega välja kirjutada. no jah, mis ma vastan, kes saas meie metsa hambamooste ja Harak ära, sina öökull, nüüd käi ja otsi ise lahendusi. Harakas oli suurepärane hambaarst, näed nüüd mul hambaalu, abi aga ei kuskil. süüdistatakse väiksemate loomade söömises, ma ju tahtsin ainult abi. tõsi on, Harakas läks meie metsast ära ja pigem oli ta ikka varas kui mingi hambaarst. oi, meelde tuli, ta võttis ju ka minu hambavahelt hõbedase lusika välja. tolle olin kogemata hamba torganud, kui tuulasin metsal ja leidsin meekurgi koos lusikaga. sai teine raske töö eest lusika siis endale. see ju oligi ta ainus eesmärk. öökull, kuidas karistad rebast? kaua me talume seda kuritegevust? Jumal teab, mis rebane järgmine kord teeb. ei no muidugi alati rebane süüdi, kus on demokraatia? näed, et olete elus ja terved ju kõik. rebane saab hoiatuse 1 kord veel ja siis võtame juba karmimad meetmed käsitlusele. meelt kasutusele. Oidu, meelt. Seda oligi arvata, taas pääseb minema. Pean endale ikka turvamehe otsima. oli meil üldse vaja siia tulla? oleks pidanud kohe rebasel koks pähe andma ja kõik. omakohus ei ole lahendus. nägemiseni. no näete, kõik lõppes kenasti. nii tore, nii tore. ma ka nüüd lähen hunninikku